predicar el evangelio de Dios. El que creyere y fuere bautizado, ese será salvo. Pero también dice que el que no crea, ese será condenado. Tú que me escuchas, amigo mío, amigo del alma, tú que te empeñas en vivir. Dice en Hebreos 12, verso 2, despojémonos pues de todo el peso y del pecado que nos asedia y corramos con paciencia la carrera que tenemos por delante, puestos los ojos en Jesús, el autor y el consumador de la fe. Pero la parte que sustenta la actividad de esta noche es despojémonos del peso. Hola, Soledad. El canto de esta centuria siempre está conmigo. Es un viejo amigo que encuentro en tu nomás. Hola, Soledad. Esta noche te esperaba. Tu cariño, toda la noche entera la paso soñando contigo. Eres mi vida entera, regresa pronto conmigo. Y es que no sé vivir. Alegre, y otra está llorando. Hay quien tiene todo lo que quiere, y sus navidades siempre son alegres. Hay otros que no tienen nada, son los que prefieren que nunca lleguen. Aquí en tanto de amor, hoy te marchas como si no fuera. Con miedo, con locura, solo vivo para ti. Yo te seré siempre fiel. Solo maltratan peor que un animal. Esto es lo que no entiendo. Y al Divino Supremo quisiera preguntar. De primavera, unos cuantos siglos solo he de adorarte. Solo falta 1.000.000 de primavera. Después Bueno, continuamos con canciones románticas en esta noche especial, donde estamos esperando. Cristo es nuestra esperanza. La palabra